Paunakte bung 26. Nipi laia vuk bang leh pawltak laia vuah bangin zahtakhuaina mihai adingin a kilawm kei hi. Kawlgit a vakvaih bangin, phialphiah a len lai bangin, huchi mah bangin hamsia bulbal neilou a tangtung kei hi. Zepna sakol ading, kamkaihna sabiltung ading, huan chiang mihaite nungzang ading ahi. Mihai a haina dungzuiin dawng ken, huchilouin zaw nang leng amah na bang kha ding. Mihai a haina bangin dawngin, ama kideihna ah a kipilsak kha ding hi. Kuapeuh mihai khut ah a thukhakin amah khete a tankhia a, siatna ding a dawn hi. Khebai khete a kikhai nelnel, huai bangmahin mihaite kam sunga gentehna ahi. Mihai kiangah zahna piak zaw, suanglotna khau a suanggak khawm bang ahi. Zukham hat khut a louling nei bangin, huai bangmahin mihaite kam sunga gentehna ahi. Mihai leh mi vialvak guai mi, thalkap siam, midang liamsak zel mi bang ahi. Ui ama luak lam a kik nawn bangin, huai bangmahin a haina sunzom mihai ahi. Ama kideihna a pil mi na mu hia? Amah apan sangin mihai akipan lametna a om zaw hi. Thadahin lampi ah humpinelkai a om, kongzing ah humpinelkai a om, a chi hi. Kongkhak a kopza ah a kihei zel bangin, lupna tungah thadah mi a om hi. Thadahin kuang sungah a khut a thun a, a kam a tun ngap nawn kei hi. Thadah ama kideihna ah a san pe thei ding, thadah ama kideihna ah a san pe thei ding mi sagih sangin a pil a kisa zaw hi. Kuapeuh paisuak a amah a hilou kinakna a kihihbuai, ui a bil a man bang ahi. Mihai in mei-ekte thal leh sihna viallot bangin, mi invengte khem a chiamnuih ka hi kei ahia chi toh a kibang hi. Sing taksap ziakin mei a mit a, huan huau hat mi omlouhna ah kinakna a bei hi. Suang kuangtheite mei sumsa ading bangin leh sing mei ading bangin, kinak hat mi kilanna uangsak ahi. Huau hat mi thute an limtak bang ahi, huan gilpi sungnung pen ah a tumsuk hi. Leibel limlang tui a luan bangin, lungtang gilou muk a zol in a nal hi. Mi huau hat in a mukin a thehdalh a, a lungtang in khemna a pai. Kilawmna thu a gen chiangin amah um ken, a lungtang ah lah kihhuai sagih a om ngal a. A huatna khemna in kituam mahleh, khawmpite ma ah tangpi muhin a gitlouhna etsak ahi ding hi. Kuapeuh khuktou huai ah a ke ding, huan kuapeuh suang khuk amah tungah hong kileh ding hi. Lei zuauthei in a hihliamsate a mudah a, mi maitang phat hat kam in siatna a bawl hi.